Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Māsalavaggē āgataṃ Pāṇātipātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Katamahi catūhi? Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesumicchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamahi catūhi? Pāṇātipātā parivirato hoti, adinnādānā parivirato hoti, kāmesumicchācārā parivirato hoti, musāvādā parivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti. Paṭhamaṃ. Idāni pana musāvādasuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Katamahi catūhi? Musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, pharusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamahi catūhi? Musāvādā parivirato hoti, pisūnāya vācāya parivirato hoti, pharusāya vācāya parivirato hoti, samphappalāpā parivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti. Dutiyaṃ. Idāni pana avaṇṇarahassutaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Katamahi catūhi? Ananuvijja apariyo gahetvā avaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvijja apariyo gahetvā vaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvijja apariyo gahetvā apasādanīye ṭhāne pasādaṃ upaṭṭhanseti. Ananuvijja apariyo gahetvā pasādanīye ṭhāne apasādaṃ upaṭṭhanseti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamahi catūhi? Anuvijja apariyo gahetvā avaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Anuvijja apariyo gahetvā vaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Anuvijja apariyo gahetvā apasādanīye ṭhāne apasādaṃ upaṭṭhanseti. Anuvijja apariyo gahetvā pasādanīye ṭhāne pasādaṃ upaṭṭhanseti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti. Tatiyaṃ. Idāni pana ကောဒဂရုသုတ္တန္တံ သစ္ဆာယိသာမိ ဘန္တေ။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ niraye katamehi catūhi kodhaguru hoti, na saddhammaguru, maggaguru hoti, na saddhammaguru, lābhaguru hoti, na saddhammaguru, sakkāraguru hoti, na saddhammaguru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ sagge. Katamehi catūhi saddhammaguru hoti, na kodhaguru, saddhammaguru hoti, na maggaguru, saddhammaguru hoti, na lābhaguru, saddhammaguru hoti, na sakkāraguru. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ saggeti catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.